Chini lama kuima lai thanma o, Naisingpara o, lama chaya khe wng tongphu pho, chini sir MLA rimo bai no gari thainwi. To, chini brom nang MLA generator yaphai rinai. 20 khan, table 20 khan, phaikho 12 khan, hingke abo tre keha phaikho, abole keha. Ma chungo. Singkhe bo tini yo. Para o thwi panda wngkhe, Kailaibari wngkhe, kaham hamya wng hai khe, tini chwng rang bang bang kheye dukano pai malao, bara malao. Khe aborok o se chini kotuga rang rok le hapai pi thango. Khe buding yo de sasu nangno abo khusi somoyo abo dukho ni jora o nangno nangkhukmai hiye tini bo keha wngthai se. Bo a hingle bo wngthai bai le thokmo wngthai ya. Khe phano bwskango tongnai. Bo se nangmo khe nangni loge, nangni maya, nangni asirbad, nangni hamjakmo nango. Tini abo di kheno nang maya rikhe se, nangni asirbad tongkhe se abo ta hap phai maio. Abo dino chini bubagra pho chwng thangha khe tongkhe, chwng bini thanghani kau khna hai khe bung phano ta hap phai maio. Khe abo ye ang sauthai tongo, jemsa jora, aini phan ni dinge pung thu ba sorkari dinge pung nangno nangkhuknema. Tini sorkari dinge te o keha taku sa thangha. Abo nini Naisingpara ni lama, abo ano ang engineer no sungkhe engineer ano saha abo PMGSY 4 o abo wngha. Khe bo nini, bo chini Dosda Anando Bazar pho, bo pho swkango le company o tongmo, tao khe PWD ni ya o sukha, abo khe tao khe samung pho taha samung tang thonai. Swkang le abo HACL ni thio tong pho le company se Tripura o se tong de tongha kroi, bini engineer pho tio tongha siya, office pho sa tio tongha siya, akhe sung lai ma tong. Khe tini chini ro elaka o chung para o haba laknai mang pho chini khe forest area wng thami blung ro khe lama para o lama khe ni khe chung forest ni permission lanai. Abo dino no tini Saikar Gurighat ni chini Saikar jora je lama abo pho swkang ni chini proposal rimo se abo se forest ni clearance wngya bo ye tini abo samung wngmaya. Bo se taklaio bubagra bai salaiye bubagra twi themo bai chwng Shillong o thangye abono taha doriye forest clearance statement bo ye haba lamo dino no ta o tender rok wng paiye pa wng paiha asa khe o masing rok o khe bo chini SK Sermon Gurighat ni lama raisanai. Abo dino no Kangrai ni pho tini proposal pa tender rok wng paiha masing rok o khe Kangrai chini o Bangmung, abo National Highway lama toro pamo abo pho wngnai. Khe taklaio jeta central government ni scheme PM Janman, je PVTG rok ni bo ye. Khe ro Tripura o khe chwng Bru no wngphi tongkha ba. Abo dino pho satta lama baikokha. Tini ajang. Tini chwng boro BBC bazaro, chwng tini ro MLA sir twi himo bai khe, laithani o chwng application rilaimo, tini o pura khe wngkha. Boro khe chwng kwbangma chini VC juda juda ni chwng phai paio. Ari himo specially khe tabuk khe chini resettlement para khongtham, Asapara, Naisingpara, akhe Khasnam bo khongtham khe tini o chwng manai phaio. Ari mi tabuk sa tamo doi, chini bo te khe tuktoma keha bo gamla jo bodi khe chwngno ba o, hingkhe bo tripal silpolin phano tongo. Aboni khuye tre kwbangma chini MLA sir twi saka o samung tangma rok tongo. Aborokno ang sai thang siya tei program dui khe phano abo kwbangma chini MLA sir ni activity rokno sa thang ha. Ang boro ksai chumole, chwng tabuk samo ma, chwng saimo ma manwi, tabuk khe tabuk sai ha, tabuk mai ha, abo ma khe jeba sorkari pho, tini central sorkari pho rimaya, umon ba o chwng jrom swi naina, himba khalokma tongnaina. Chwng jeba manwi pho menai si khe, kluk kluk bai se jeba samung pho chanai hiye chini logo projano maksi rwphio. Aboni saka o chwng bodi khe tre chini Naisingpara o, chini Khasnam o, Asapara o chwng kaham khe haba kanai si khe chwng MLA ni loge o rinai nangnai, chini EM sir ni loge loge rini nangnai, akhe chini bajama twi thinai chini YTF rokno phano chwng loge rini nangnai. Abo ma loge rimung ma kwrwi singkhe chwng thangha thangsa bubagra je ideology tao twi tongmuma abo ma lama o chwng himaya wng singkhe, tre bonslai, tre state mote, tre tre manwi phano chwng maya phano wngnai. Tini bo, tini bo state mote baha. Aboni khwibe chwng bangma chini para rokno development khe twi sanma panda o pho. Chwng bodi khe chwng kau baha khiye, thangha khe himaya wng singkhe chwng biskang phano trek khlainai, chini manwi rok phano je maithai rok, chini right rok, chini maima rok phano chwng maya wngnai hiye. Chini logo proja, akhe specially khe chini bajama rokno, je nogo tongye, suye tongnai, je comment khiye tongnai, bodima practical o bai khlaiya khe nirokno ang sai muchungphio. Chwng jeba manwi tangpho, jeba NGO tangpho chwng kau baha wngnai nangnai, chwng ruk ruk khe chwng joto kau baha khe yapri thang khe sirini nangnai hiye jotono triwi ha, ang kau saphiye, borokno ang kau pairi ha, khaksa.